Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Santi Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Ya teman-teman, nama channel ini akan ditukarkan kepada Santi Tarot kerana sebenarnya ini adalah nama asli saya ya. Baiklah, di tema bacaan kali ini saya akan membahaskan terperangkap di dalam api asmaranya ke kamu. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan mengupas energi seseorang yang terperangkap di dalam kehangatan asmaranya ke kamu sehingga mencetuskan perubahan di hatinya buat kamu. Nah, kamu pasti penasaran akan apakah yang berlaku dari segi perasaannya ke kamu detik ini. Apakah yang sedang terjadi di hatinya? Apakah perubahan yang sedang dirasakan detik ini terhadap kamu? Baik teman-teman, kita teruskan sahaja ke jana reading hari ini dan perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap readingan yang didengarkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua buat channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, kita akan mulakan ya. Kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang terperangkap di dalam api asmaranya ke kamu. Siapakah seseorang ini yang merasakan dia terperangkap di dalam kehangatan api asmaranya ke kamu? Dan mengapakah dia merasakan seperti dirinya terperangkap? Nah, kita akan cari tahu di tema readingan hari ini ya. Siapakah dia? Seseorang yang merasakan terperangkap di dalam api asmaranya ke kamu. Wow, teman-teman, kad pertama, The Lovers. Seseorang yang sudah merasakan ya, kamu merupakan pasangan yang dicari selama ini. Kamu merupakan pasangan yang tepat bagi dirinya. Sebentar teman-teman ya, saya terpaksa memblocking ya gambar ini ya. Dengan kehadiran The Lovers teman-teman, ini menunjukkan seseorang yang cukup yakin kamu ini adalah soulmate-nya si dia ya, ataupun twin flames-nya si dia. Dia merasakan ada ketertarikan dan keserasian yang cukup hebat dengan kamu. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini ya, hubungan kalian ini dimulai ya dengan persahabatan. Kemudiannya secara perlahan-lahan mulai jatuh cinta dengan satu sama lain. Ada keserasian, keharmonisan dari segi perasaan kamu untuk si dia dan juga dia juga merasakan perkara yang sama ya. Kita akan lihat lagi. Saling jatuh cinta di sini. Saling jatuh cinta, saling ada ketertarikan ya di antara satu sama lain. Di sini ada Eight of Swords. Seseorang yang sering banyak berfikir. Orang yang suka merenung, sering kepikiran terus ya. Seseorang yang sering memikir itu dan ini. Dan dia juga sering terperangkap dengan fikirannya sendiri. Dia merasakan dirinya ini teman-teman ya, dipenjarakan. Nah, ketika kad ini hadir bersebelahan dengan The Lovers, ini benar-benar menunjukkan ke tema readingan hari ini ya. Walaupun orang ini banyak merenung, suka memikirkan sesuatu, orangnya pemikir. Tetapi ketika hadir bersebelahan dengan The Lovers, ini menunjukkan dia merasakan dirinya terpenjara akan perasaan ini. Nah, bersebelahan dengan The Lovers menunjukkan dia merasakan dirinya terperangkap. Seperti di tema readingan hari ini ya, dipenjara oleh perasaannya sendiri, tidak tahu bagaimana untuk bergerak ke arah kamu dan terpaksa menahan. Seseorang yang seperti terpaksa menahan rasa, menahan rindu, menahan segala sesuatu yang dia rasakan kepada kamu, seperti tidak dapat bertindak. Nah, ini lebih daripada sebatas seseorang yang sibuk tidak dapat bergerak ya, bukan seperti itu, tetapi lebih cenderung daripada seperti terpaksa menahan apa yang dia rasakan untuk kamu. Banyak yang tidak dapat dia lakukan, banyak yang tidak dapat dia luahkan, seperti menahan diri, terpenjara akan perasaan ini. Nah, kalian sudah pasti tahu ya, hubungan yang seperti apakah yang sedang kalian jalankan sehingga dia terpaksa merasakan
terperangkap di dalam api asmaranya ke kamu. Nah, orang ini memang cenderung seorang pemikir, banyak merenung ya, banyak memikirkan akan sesuatu. Kita akan lihat lagi ya. Six of Swords. Saya menangkap seseorang yang sukakan kedamaian, teman-teman. Seseorang yang terpaksa mengorbankan perasaannya untuk kamu, dan secara perlahan-lahan ya. Ini kad yang agak pelik ya. Orang ini ingin mendamaikan situasi. Maka dia berkorban ya untuk perasaan ini. Mungkin dia merasakan tidak banyak yang dapat dia lakukan. Maka dia cuba mendamaikan situasi ataupun hubungan kalian. Atau sekurang-kurangnya mendamaikan apa yang dirasakan untuk kamu. Tetapi walaupun dia sedang mendamaikan situasi ini, ingin situasi ini tenang, tidak menyakiti mana-mana pihak yang lain ya. Sementara dia melakukan ini dengan penuh perencanaan, penuh pemikiran yang baik ya, pemikiran yang tajam, dia tetap merasakan terperangkap akan perasaannya kepada kamu. Jelas terlihat daripada 3 kad ini ya, seorang yang jatuh cinta tetapi tidak ingin ribut-ribut, tidak mahu menyakiti pihak lain jikalau ada penglibatan orang lain. Dia ingin mendamaikan situasi, menjaga hubungan baik dengan kamu, tetapi walaupun dia melakukan ini, dia tetap merasakan terperangkap kerana perasaan yang dia miliki kepada kamu ini cukup hebat sekali. Tetapi dia menjalankan segala sesuatu ini dengan baik, menenangkan situasi ya, tidak mahu kelihatan seperti mengejar kamu, terpaksa mengorbankan perasaannya dan merasakan sedih. Ada energi merasakan kesepian ketika dia merasakan dia terpaksa mengorbankannya apa yang dia rasakan untuk kamu di sini. Ada beberapa di antara dia yang sudah pergi seperti bertindak untuk menghindar, menjauhkan diri daripada kamu. Ini dilakukan secara perlahan-lahan, mungkin ya, mendinginkan komunikasi, mengurangkan tindakan ya, mendiamkan kamu. Tetapi walaupun dia melakukan ini, tetap merasa terpenjara akan perasaannya. Teman-teman, orang ini teman-teman sebenarnya ya, jikalau mengikuti hati dan perasaannya, dia tidak mahu pergi dari kamu. Kerana dia merasakan harapannya adalah bersama dengan kamu. Kamu adalah impiannya si dia, seseorang yang dia inginkan. Dia sangat bahagia ketika dapat merasakan kasih sayang kamu ya. Ketika dia berjauhan dengan kamu ataupun mungkin cuba mendinginkan komunikasi, mendiamkan kamu, tidak banyak pergerakan, dia merasakan seperti ada sesuatu yang missing. Something is missing. Apakah yang hilang dalam hidupnya? Kebahagiaan dirinya, teman-teman. Nah, mungkin ya, sebahagian daripada energi ini menunjukkan ini mungkin pasangan sah kamu, seseorang yang pernah sharing anak dengan kamu, ataupun ini seseorang jikalau kalian saling single ya, dia merasakan jikalau dia berjauhan dengan kamu, dia tidak merasakan bahagia lagi. Kerana harapan si dia ini hanya wujud ketika dia bersama dengan kamu. Nah, jelas terlihat ya, bahawa segala sesuatu itu datangnya dari kamu. Keberhasilan, harapan, impian, kebahagiaan, pencerahan. Semakin dia menjauh, dia merasakan dia terpaksa mencari kebahagiaannya sendiri tanpa kamu. Nah, ini energi yang ditarik ya detik ini. Kita lihat lagi. Teman-teman, orang ini cukup merasakan bersendirian. Ketika dia terpaksa mendamaikan situasi, pergi jauh dari kamu, mungkin tidak mahu mengganggu hubungan kalian ya. Jikalau di sini ada yang sudah berpasangan, dia merasakan seperti cukup bersendirian. Terpaksa mencari kebahagiaannya sendiri. Nah, walaupun belum keluar kad ini dari tadi ya, sudah dapat menangkapkan dia seperti lost, feeling lost, kehilangan kamu. Tanpa kamu sedari ya, dia masih lagi terperangkap di dalam api asmaranya untuk kamu. Kerana kad pertama sudah jelas menunjukkannya, ada rasa cinta, ada rasa sayang, ada keserasian di antara kalian yang sukar untuk dilepaskan. Ketika dia cuba mendamaikan hubungan, tidak mahu menyakiti pihak-pihak yang terlibat, dia hilang kebahagiaannya dan cuba mencari kebahagiaannya sendiri. Dalam proses cuba mencari kebahagiaannya sendiri, dia merasakan kesepian, ditinggalkan seorang diri.
Perasaan yang berulang ya, balik-balik seorang diri, balik-balik terpaksa bersendirian. Nah, orang ini mungkin ya sudah berkali-kali ditinggalkan. Mungkin sudah berkali-kali dikecewakan sehingga dia sudah seperti imun ya, sudah tidak ada rasa lagi teman-teman. Apa yang dia tahu, apa yang dia sedar, jikalau dia inginkan kebahagiaan, perlu dicari sendiri. Orang ini cukup kesepian. Beberapa di antara kamu di sini ya, berdiri dengan seseorang yang dalam pertengahan umur teman-teman, 35 ke atas, lebih ke arah itu ya, ataupun seseorang yang jauh lebih berusia dari kamu, sama ada sama umurnya atau lebih tua. Yang pasti teman-teman, orang ini tidak muda lagi ya, mungkin dalam 35 ke atas ataupun 60 ke atas, seperti itu ya. Seseorang yang cukup bijaksana, seseorang yang cukup sedar akan apa yang terjadi dan membuat pertimbangan yang baik di dalam hubungan ini. Banyak pengorbanan daripada si dia kerana dia tidak mahu menyakiti pihak-pihak yang terlibat. Nah, kalian sesuaikan sendiri dengan kondisi kamu masing-masing ya. Baik teman-teman, kita akan lanjutkan. Apakah yang cuba dia lakukan dengan perasaan ini? Perasaan yang terperangkap, jatuh cinta dengan kamu, tetapi tidak banyak yang dapat dia lakukan. Now, how did he or she handle this? Bagaimanakah dia mengendali perasaan ini kepada kamu? Nah, apakah yang cuba dia lakukan dengan perasaan ini? Selain daripada merasakan terperangkap ya akan api asmaranya ke kamu. Kita cuba lihatkan ya. Apakah yang cuba dia lakukan dengan perasaan ini? Queen of Pentacles. Teman-teman, dia cuba bertanggungjawab ya. Dia cuba mengendali perasaan ini dengan cukup bijaksana. Di sini jelas terlihat apa yang terbaca di awal tadi. Dengan keluarnya Queen of Pentacles, banyak yang dia korbankan. Banyak yang kamu tidak tahu ya tentang perasaan dia kepada kamu. Dia terpaksa mengorbankan. Mungkin ada yang menyangkal, berbohong dengan perasaannya sendiri, menutupi perasaannya sendiri ketika ditanya. Di sini demi kebahagiaan kamu, demi kebahagiaan keluarga kamu. Jikalau kamu ada pasangannya, dia terpaksa mengorbankan perasaannya. Virgo cukup kuat di sini teman-teman ya. Virgo dan Gemini cukup kuat dalam pembacaan hari ini dan juga Leo. Banyak energi pengorbanannya daripada orang ini berlandaskan apa yang dia rasakan untuk kamu. Dia sanggup bersendirian, tinggal bersendirian semata-mata demi mengekalkan kebahagiaan di pihak kamu. Mungkin jikalau kamu mementingkan keluarga, kamu sayangkan ibu dan ayah ya. Jikalau kamu seorang diri, itu jikalau kamu ada pasangan, mungkin kamu ini isteri orang, suami orang. Dia memastikan ada pengorbanan daripada perasaannya supaya kamu tidak diganggu. Dia pendam sendiri. Apa pun yang dia rasakan, dia pendam sendiri. Di sini bagaimanakah dia mengendalikan isu ini? Dia memprioritasikan kamu. Dia mengutamakan kamu. Demi kebahagiaan kamu, dia berkorban. Nah, seperti itu teman-teman ya. Maka ketika dia melakukan ini, dia terperangkap, terpenjara di dalam apa yang dia rasakan, apa yang dia fikirkan untuk kamu. Ingin pergi mencari kamu, tetapi tidak boleh bergerak. Tidak dapat menghampiri. Maka apa yang terjadi? Bergerak pergi. Going away slowly. Mencari kebahagiaannya sendiri. Dia merasakan dia cukup bertanggungjawab untuk mencari kebahagiaannya sendiri. Kerana dia sedar walaupun kamu mencintai dia dengan tulus, tidak banyak yang dapat kamu lakukan. Di sini jelas terlihat ya, sama ada kamu ini sudah berpasangan ataupun I don't know you guys. Cara dia mengendalikan isu ini, mengorbankan perasaannya, mendahulukan kebahagiaan kamu. Itu yang sedang dia lakukan. Orang ini cukup rapat dengan sosok ibunya teman-teman. Dan dia cukup rapat dengan sosok ibunya sama ada ibunya masih ada ataupun tidak. Ketika dia mengenali kamu, kamu ini seperti a replacement. Kamu menggantikan tempat ibunya. Dia merasakan tidak ada orang pun yang menyayangi si dia seperti kamu. Tetapi demi kebahagiaan kamu, dia mendahulukan kamu. Dia membelakangkan kebahagiaannya. Di sini banyak energi pengorbanan dari si dia. Terpaksa membatalkan hasratnya, terpaksa mengecewakan dirinya demi kebahagiaan kamu. Kita lihat di pihak kamu pula teman-teman.
Bagaimanakah pula kamu mengendalikan perasaan kamu ke dia detik ini? Ketika mungkin kamu menyedari dia banyak mengorbankan perasaannya kerana mungkin ada yang sudah berpasangan di sini, maka tidak banyak pergerakan yang dapat dia lakukan kepada kamu. Bagaimanakah kamu mengendalikan perasaan kamu ke dia detik ini? Wow, kamu di sini penuh dengan perencanaan. Kamu penuh dengan perencanaan dan pergerakan kamu kepada dia cukup berhati-hati. Nah, mungkin kamu di sini takut diketahuan oleh pasangan jikalau kamu ada pasangan. Jikalau kamu tidak ada pasangan, kamu menyibukkan diri kamu dengan pekerjaan. Ini cara kamu mengendalikan isu ini. Kerana daripada kad ini saya menangkap kamu mencintai orang ini dengan begitu tulus. Nah, mungkin kondisi kalian tidak mengizinkan, maka kamu terpaksa mengarahkan emosi ini kepada bekerja keras, menyibukkan diri kamu dengan kerjaya, mencari uang. Sibukkan, mungkin kamu lebih menyibukkan diri katakanlah kamu sudah ada pekerjaan yang tetap, kamu mungkin ada pekerjaan sampingan. Kamu cuba sedaya upaya untuk menyibukkan diri kamu agar kamu tidak begitu terarahkan energi ini kepada si dia. Kamu cuba seperti bukan membohongi diri kamu, tetapi cuba menyibukkan diri agar kamu tidak terus-terusan memikirkan dia. Kerana di sini kamu dapat menangkap energi dia yang terpenjara akan perasaannya kepada kamu dan cuba menghindar. Maka kamu seperti cuba membantu dengan tidak mengarahkan energi kamu kepada dia. Nah, saya harap ini jelas Nah, ketika saya meletakkan kad ini bersebelahan dengan The Hermit, kamu lihat orang ini berusaha dengan begitu gigih mencari kebahagiaannya sendiri. Kerana dia sedar tidak banyak yang dapat kamu lakukan, apatah lagi jikalau kamu ada pasangan. Nah, di sini sama ada kamu mempunyai pasangan ataupun tidak banyak yang dapat kamu lakukan kerana kamu mencintai dia dengan cukup tulus. Kamu juga banyak membantu dia ini dengan bantuan keuangan, membelikan dia makanan, membelikan dia barang-barang keperluannya. Kamu cuba sedaya upaya Mungkin di sini kamu bukanlah orang yang cukup kaya, tetapi kamu dengan apa adanya, kamu tetap membantu. Nah, ketika kamu mencintai dia dengan tulus dan kamu menyedari dia cuba menjauhkan dirinya dari kamu, kamu mengarahkan fokus dan energi kamu ke arah pekerjaan dengan menyibukkan diri kamu. Kenapa? Kenapa kalian ini saling mencintai dengan tulus? Energi Queen of Pentacles dari pihak dia dan energi Page of Pentacles dari pihak kamu. Nah, jika saya gandingkan gabungkan kedua zodiak ini, adalah zodiak yang cukup baik. Di sini mungkin ada yang Virgo, ada yang Taurus. Mungkin kamu Virgo berdilin dengan seorang Taurus, atau dia seorang Virgo berdilin dengan kamu seorang Taurus. Nah, jikalau ada zodiak ini teman-teman, this is the best zodiac sign. Percayalah. Kerana sama-sama elemen tanah, sama-sama memerlukan, sama-sama memahami kelemahan kekuatan satu sama lain. Nah, mungkin ada di antara kamu yang zodiaknya begini Virgo, Taurus, Taurus, Virgo. Apa pun yang pasti ada pengorbanan dari perasaan kamu dan dia saling berkorban. Begitu Dia terpaksa menghindar, kamu juga tidak tahu bagaimana untuk pergi ke arah dia. Kerana di sini kamu terpaksa berhati-hati dalam tindakan. Maka kamu seperti lakukan baby steps, sama ada dengan memberikan perhatian sedikit demi sedikit, pada waktu yang sama menjaga jarak. Nah, ini energi yang tepat saya tarik hari ini. Bottom of the deck. Kalian ini lebih banyak berkomunikasi seperti sangat ingin berkomunikasi dengan satu sama lain. Kalau boleh teman-teman ingin berkomunikasi setiap hari, tetapi terpaksa menjaga jarak. Nah, ketika kalian menjaga jarak, ada keinginan untuk mendatangi kamu pergi mencari dia untuk berkomunikasi. Sudah tidak tahan lagi jikalau boleh tidak mahu membatasi komunikasi di antara satu sama lain. Ketika terpaksa membatasi komunikasi, ada perasaan kurang sabaran, merindukan komunikasi di antara satu sama lain. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi mengapakah dia merasakan seperti terperangkap dalam api asmaranya ke kamu. Kita cuba lihatkan dengan lebih deep lagi. Apakah sesuatu yang berlaku sehingga dia merasakan dia ini terpenjara akan hasrat dan perasaannya kepada kamu? Apakah alasan-alasan lain
yang membuatkan dia seperti merasakan dirinya terpenjara. Selain daripada ada penglibatan orang lain, mungkin ada yang memiliki pasangan, kita lihatkan ya, alasan-alasan lain yang membuatkan dia merasakan dirinya terpenjara, tidak dapat bergerak kepada kamu, tidak banyak dapat melakukan sesuatu yang ingin dia lakukan untuk kamu. Malahan terpaksa bertindak pergi. Self-love. Kamu juga berdilin dengan seorang yang cukup berdikari, seorang yang suka bersendirian, mungkin juga terbiasa ya akan kesendiriannya, sering dikecewakan, sering ditinggalkan, mungkin tinggal bersendirian. Dia sudah terbiasa dengan mencari kebahagiaannya sendiri dan banyak meluangkan waktu untuk self-love, menjaga dirinya sendiri ketika dia sakit, tidak ada orang di sebelah. Dia terpaksa merawat dirinya sendiri, dia terpaksa memberikan dirinya perhatian, terpaksa menjalankan self-love, maka dia terbiasa dengan keadaan ini. Kita lihat lagi ya, manifesting the one. Very soon your true love will arrive. Wow. Orang ini sering mencari seseorang yang seperti kamu. Tetapi ketika dia terjumpa dengan seseorang seperti kamu, sukar pula ya, untuk menjadikan ini satu kenyataan. Bersebelahan dengan self-love, balik-balik seorang diri. Healing connection. Ada koneksi di antara kalian yang perlu disembuhkan. Hubungan yang tidak memungkinkan, teman-teman. Sama ada mempunyai perbezaan agama, status dan budaya. Kamu sesuaikan sendiri ya. Marriage. Ya, di sini jelas terlihat, teman-teman ya. Sama ada dia ataupun kamu sudah bernikah. Orang ini sudah lama menginginkan seseorang seperti kamu ya. Kamu adalah orang yang dia cari-cari selama ini. Ketika sudah terjumpa, kamu pula sudah bernikah atau dia pula yang sudah ada pasangan. Ataupun kalian berdua masing-masing memiliki pasangan. Koneksi yang memerlukan healing. Terpaksa menghindar, terpaksa membatasi satu sama lain, terpaksa menjaga jarak. Holiday. Kamu tahu teman-teman, orang ini ada keinginan sebenarnya untuk pergi holiday bersama dengan kamu, ataupun kalian mungkin pernah pergi ya, berlibur bersama. Nah, memori ini masih lagi dia pendamkan, masih lagi dia simpankan di dalam hatinya. Sebuah memori yang sukar untuk dia keluarkan. Ada keinginan di sini ya, untuk spending time, meluangkan waktu hanya bersama-sama dengan kamu tanpa gangguan orang lain atau pihak lain. Saya tidak tahu teman-teman, mungkin beberapa di antara dia ini sedang travelling ya, pergi bekerja sambil berlibur. Ketika dia bersendirian ya, dia banyak memikirkan kamu. Alangkah baiknya ya ketika dia berada di tepi pantai ini, di tepi laut ini, tidak bersendirian. Mungkin ya ada kamu bersama-sama, dapat bergurau canda ya, dapat menghiburkan satu sama lain. Dia seperti sangat merindukan kamu detik ini. Jikalau saya melihatkan kepada kartu-kartu ini ya, jelas terlihat one thing teman-teman. Ketika dia manifestasikan kamu, kamu hadir dalam hidupnya. Tetapi koneksi ini tidak memungkinkan. Ada yang berbeda agama. Ada yang berjarak jauh, ada yang sudah bernikah, hubungan yang tidak memungkinkan. Ada beberapa di antara kamu yang menjanjikan ya, sebuah holiday dengan orang ini. Ataupun dia menjanjikan sebuah percutian ya, travelling bersama ke negara lain atau keluar pulau ya, ke tempat-tempat yang indah. Sesuatu yang mungkin dijanjikan atau direncanakan, tetapi sehinggalah detik ini belum terlaksana. Orang ini masih memikirkan apa yang kamu beritahu ataupun apa yang dia janjikan kepada kamu. Ada kaitannya dengan pergi berlibur bersama. Mungkin keluar negara, keluar kota seperti itu ya. Atau pergi ke satu tempat yang indah bersama-sama. Dia sering memikirkan ini. Nah, walaupun dia sedar mungkin ada kemungkinan yang hanya kecil ya untuk mewujudkan ini, tetapi dia sering mengimajinasikan kalian berlibur bersama. Maka dia terperangkap dengan memori yang belum terwujud ini.
Dia terperangkap dengan hasrat yang dia miliki untuk kamu dan asmara cintanya kepada kamu. Yang pasti teman-teman, orang ini memiliki ketulusan cinta yang cukup tulus ya, cukup setia kepada kamu. Tetapi dia terpaksa mendahulukan kebahagiaan kamu. Dia tidak mahu merosakkan rumah tangga orang. Nah, ada energi yang seperti itu. Ataupun kamu yang tidak mahu merosakkan rumah tangga orang. Maka di sini jelas terlihat ya, ada pengorbanan demi mencapai kebahagiaan. Kebahagiaan masing-masing. Kita buka satu kad lagi ya. Alasan mengapa dia terpenjara dengan perasaannya kepada kamu. Wow, dreams come true. Di sini teman-teman ya, jelas terlihat ya, ada impian yang menjadi kenyataan di sini ya. Maaf ya, kalau ada gambar-gambar yang cukup seksi ya. Saya tidak tahu teman-teman ya, kerana YouTube tidak membenarkan ya gambar-gambar ini ditayang ya ataupun ditunjukkan. Kerana jikalau ditunjukkan nanti, I will get demonetization ya. Channel ini tidak akan dibayar. Maka saya terpaksa menutup teman-teman ya. I'm not sure ya gambar ini dibenarkan ataupun tidak, tetapi just to play safe, dream come true. Dia sedar teman-teman, tidak ada seseorang yang lain pun yang dapat mewujudkan atau telah mewujudkan impian si dia selain kamu. Cukup mencintai kamu, cukup jatuh cinta dengan kamu. Kamu ini seperti impian yang terlaksana, a dream come true. Maka semakin kuat perasaan mengarah ke arah itu, dia terpaksa begini. Kamu lihat kad di tengah ini. Demi mendamaikan hubungan, menjaga hubungan baik, agar tidak ada ya orang lain yang terlibat ini terluka. Dia terpaksa mencari kebahagiaannya sendiri demi menjaga keharmonisan kamu. Orang ini cukup mendahulukan kamu teman-teman ya. Bottom of the deck ya. You are worthy. Kerana seseorang ya, jikalau dia benar-benar mencintai kamu ya, dia akan melepaskan kamu. Kerana dia tahu kamu ini pantas dicintai, maka perkara terakhir yang ingin dia lakukan adalah menyakiti kamu. Dia terpaksa mengorbankan hasrat di hati, keinginan dia mungkin untuk mendekap kamu ya, memeluk kamu, merapatkan dirinya dengan kamu, mencintai kamu dengan tulus. Dia terpaksa menjaga jarak dengan kamu. Kerana kamu ini seorang yang pantas dicintai. Tetapi I don't know you guys ya, jodoh tidak bersebelahan dengan kalian ya. Mungkin kamu ini banyak soulmate ya di kehidupan ini, dan kamu dijodohkan dengan orang lain atau dia dijodohkan dengan orang lain. Setelah berjodoh, bernikah, baru bertemu seperti itu. Dia sedar kamu ini layak dicintai. Kamu ini layak dihargai. Layak dilayani dengan sepenuh hati. Dia ingin memberikan segala-galanya kepada kamu, tetapi dia seperti ini. Kamu lihat ya, bersebelahan dengan the lovers. Ya dan tidak. Ini kad ya dan tidak teman-teman ya. Dia tidak dapat bergerak ke arah kamu walaupun dia sangat inginkan. Dia terpaksa mengikat dirinya sendiri agar tidak bergerak sebarangan ke arah kamu. Nah, ini kerana kamu, you are worth it. Walaupun hanya dapat memiliki perasaan kamu ya yang mencintai dia, membalas akan apa yang dia rasakan kepada kamu, ini sudah cukup berbaloi bagi dirinya. Cukuplah dia mengetahui ya yang kamu menyayangi dia, banyak pengorbanan dari kamu juga kepada dia. Cukuplah setakat ini. Dia tidak mahu merosakkan rumah tangga kamu, nah seperti itu. Dia tidak mahu merosakkan keluarga kamu, nama baik keluarga kamu jikalau kalian saling single. Banyak pengorbanan dari dia teman-teman. Nah, jikalau seseorang itu berkorban, baik dia yang berkorban ataupun kamu yang berkorban, secara psikologinya apa yang terjadi? Terperangkap, terpenjara akan perasaan ini. Perasaan yang berapi-api, asmara si dia untuk kamu. Tetapi sentiasa ada angel ya, yang menyatukan kalian. The lovers ada angel teman-teman ya. The angel of Raphael. Angel yang cukup baik hati, yang sering menyatukan kalian walaupun mungkin kalian ada yang long distance relationship di sini, berjauhan. Nah, jauh di mata tetapi dekat di hati, seperti itu ya. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Saya akan gunakan tarot deck yang sama untuk melihatkan isu ini dengan lebih dalam lagi. Nah, teman-teman, detik ini ketika dia memenjarakan perasaannya, menjauhkan diri dari kamu, menjaga batas, menjaga jarak. Perubahan apakah yang terwujud dari segi perasaannya ke kamu kali ini? Sesuatu yang telah menggerakkan hatinya untuk melakukan sesuatu.
Nah, ini berlandaskan apa? Sesuatu yang ditahan dan ditahan dan ditahan, kini meledak-ledak. Maka terjadi sebuah perubahan yang menakjubkan sehingga menggerakkan hatinya ke kamu kali ini. Ke tema readingan hari ini ya. We go straight to the point now. Apakah yang telah berlaku sehingga mewujudkan perubahan yang begitu menakjubkan di hatinya untuk kamu kali ini? Dengarkan ini baik-baik. Apakah perubahan yang sudah tergerak di hatinya untuk kamu? Seseorang yang memenjarakannya, menahan apa yang dirasakan untuk kamu di sini. Teman-teman, jiwanya mulai bergejolak ketika dia terpaksa memenjarakan apa yang dia rasakan. Kini jiwanya bergejolak, jatuh bangun ya, bergerak ke kiri kanan, terpaksa diimbangi. Menunjukkan apa? Hati dia kini mulai kacau bilau, memikirkan kamu. Dia mulai menyedari ya, kamu mulai memahami yang dia terpaksa menjaga jarak dengan kamu, mulai mendinginkan hubungan. Dia menyedari yang kamu sudah tahu, dan dia juga menyedari kamu juga terpaksa berhati-hati dalam pergerakan kamu kepada dia. Ketika dia menyedari apa yang kalian berdua lakukan, dia merasakan kehilangan kamu. Ketika dia sudah mulai more percentage ya, untuk melepaskan kamu, dan ketika tersedar kamu juga turut melakukan perubahan dengan bertindak secara berhati-hati, penuh dengan perencanaan, juga turut menjaga batas ya, menjaga jarak dengan si dia mulai merasa kehilangan, merasa kesepian, merasa kehilangan kamu. Orang ini seperti kacau bilau detik ini. Ingin lepaskan kamu juga sakit, ingin menerima kenyataan bahawa kamu mulai beredar juga sakit. Nah, kini dia terpaksa mengimbangi apa yang dia rasakan. Seorang yang cuba mengimbangi bola ini, teman-teman, atau coins ini ya, supaya tidak jatuh ke lantai. Ini bukan perkara yang mudah. Ini perkara yang memerlukan fokus. Apa yang cuba dia lakukan adalah memaksa dirinya untuk stay fokus. Bukan fokus ke arah kamu, tetapi memfokuskan kepada apa yang baik. Mendamaikan situasi. Ketika dia memfokuskan, lupakan kamu, jangan fikirkan kamu. Dia merasakan semakin ingin mengimbangi koin-koins ini, semakin laju pergerakannya. Ketika fokus ini semakin laju, semakin kacau bilau jadinya. Kad ini menunjukkan apa, teman-teman? Fikiran dia yang begitu kacau bilau detik ini. Merasakan secara perlahan-lahan kehilangan kamu. Ini perubahan yang terjadi dengan drastis ya, dengan cukup drastis di hatinya detik ini. Teman-teman, semalam saya kurang tidur. Saya tidak tahu apa yang terjadi ya. Saya begitu letih dan begitu lelah, tetapi sering terjaga di waktu malam. Nah, kamu boleh menangkap daripada suara saya ya. Saya kurang tidur ya, maka pembacaan hari ini terbata-bata. Tetapi saya seperti cuba memfokuskan ya, demi membacakan ini untuk kamu. Perubahan apakah yang terjadi di hatinya kali ini? Teman-teman, dia mulai merasakan kamu mengabaikannya. Pengabaian ini membuatkan dia merasakan rindu, merasakan ditinggalkan, sehingga walaupun ada tawaran cinta lain ya, mungkin ada orang yang begitu attracted to him or to her ya, yang begitu memberi perhatian. Mungkin ada cewek-cewek lain, cowok-cowok lain ya, yang menunjukkan lirikan mata mereka, ingin menarik perhatian si dia, tidak dia pandang, tidak dia renungkan. Dia hanya merenungkan perasaannya kepada kamu. Perubahan ini membuatkan dia menjadi insecure, bertanya-tanya ya, terpaksa mengimbangi. Nah, bersebelahan dengan two of coins ini menguatkan lagi perasaan yang jatuh bangun. Dia takut kehilangan kamu. Jikalau tidak diimbangi dengan baik, koin-koins itu akan jatuh. Dia akan kehilangan kamu. Dia mulai mempersoalkan, apakah kini kamu benar-benar ya sudah seperti cinta yang sudah semakin berkurangan. Apa yang kamu rasakan untuk dirinya
sudah semakin hari semakin pulih. Maksudnya begini, mungkin selama ini kamu mencari self-love, self-healing, tetapi ini memakan waktu. Dia mulai merasakannya, waktu ini sudah membantu kamu dengan healing. Kamu sudah secara perlahan-lahan beransur pulih. Tidak lagi begitu meledak-ledak ya, berdebar-debar mengejar si dia ini. Perasaan kamu ini mulai mandiri. Kamu tidak lagi menggantungkan emosi kamu terhadap dia. Kini membuatkan dia merenungkan hubungan ini. Perubahan ini membuatkan dia merasakan begitu bersendirian ya. Ada perasaan curiga, ada perasaan cemburu, ada perasaan penasaran, ada perasaan takut kehilangan kamu. Dia takut kamu jatuh cinta dengan orang lain, kerana jikalau berlakunya perasaan seperti ini, kamu mungkin tidak akan lagi ya mengutamakan dia di hati kamu. Nah, ini sesuatu yang dia takut. Ada perasaan cemburu, ada perasaan ingin mencari kamu, ingin mendekatkan dirinya dengan kamu, tetapi dia tidak yakin apakah ketika dia datang nanti kamu masih lagi ya perasaan yang berkobar-kobar dengan open arm ya menerima si dia, ataupun kamu hanya akan memberikan sebuah impresi yang cukup dingin. Dia takut ini. Orang ini takut di reject. Dia takut kepada sebuah kekalahan. Dia takut jikalau berhadapan bertantangan mata dengan kamu nanti, kamu sudah tidak lagi ya memberikan sinaran mata yang seperti sebelum ini. Sebelum ini mungkin ketika kamu bertantangan mata dengan si dia, mata kamu ini akan berbinar-binar. Dia takut ketika dia datang bertemu dengan kamu, sudah tidak ada lagi cahaya itu. Dia dapat menangkap yang kamu sudah berubah. Ini sesuatu yang dia cukup takut. Maka dia tidak pasti apakah dia harus datang kepada kamu, mencari kamu, bertemu dengan kamu ataupun tidak. Dia cuba mempertimbangkan ini dengan baik, kerana orang ini sangat takutkan rejection. Orang ini takutkan dua perkara. Dia takut jikalau kebebasannya dilimitkan oleh kamu. Dia juga takut kehilangan kamu. Nah, ini kedengaran aneh. Takut dikontrol, tetapi juga takut kehilangan pada waktu yang sama. Orang ini ingin mencintai kamu secara santai. Dia ingin kamu yakin akan perasaan yang dia miliki untuk kamu, walaupun ada kalanya dia tidak meyakinkan kamu. Tetapi pada waktu yang sama, ketika kamu dah terlalu santai, dia pula yang menjadi takut. Nah, seperti itu. Mencintai kamu secara santai berlandaskan kepercayaan. Kini dia merenung, teman-teman. Ketika dia takut kehilangan kamu ya, ini perubahan drastis di hatinya yang telah menggerakkan hatinya untuk melakukan sesuatu. Sebelum ini mungkin dia pasif ya, kamu yang banyak perjuangkan, kamu yang banyak berikan perhatian. Kini dia merasakan dia harus lakukan sesuatu. Jikalau tidak ada aksi, tidak ada tindakan, tidak ada perencanaan daripada si dia mungkin akan ditinggalkan oleh kamu. Dia yakin akan perasaan ini ya, dia yakin ada perubahan. Nah, perubahan ini merupakan perubahan yang menakjubkan yang telah terjadi dan menggerakkan hatinya kali ini. Di sini ada cut the world, teman-teman ya. Sekali lagi saya terpaksa memblokir cut ini ya, agar tidak terlihat gambarnya. Teman-teman, orang ini tergerak untuk melakukan sesuatu yang nyata. Bersebelahan dengan Two of Wands, terlihat dengan jelas ya. Walaupun dunia kalian ini berbeda, ya. Walaupun kalian mungkin berjarak jauh, long distance relationship, dia akan pastikan dia akan datang cari kamu. Ini satu perencanaan yang sudah dia lakukan, sudah dia hitungkan masak-masak. Perubahan di hatinya ini menggerakkan dia supaya datang mencari kamu. Tidak kira lah ya, mungkin jarak jauh ya, begitu berjarak dan sebagainya, ataupun sesuatu yang sudah selesai di antara kalian. Contohnya begini, mungkin sebelum dia datang mencari kamu, dia sudah memutuskan kamu, ataupun kamu sudah memutuskan dia. Tidak kiralah apa yang terjadi terlepas dari kondisi hubungan kalian. Perubahan ini sudah melakukan sesuatu yang cukup menakjubkan di hatinya, sehingga dia bergerak untuk datang berjumpa dengan kamu. Tidak kiralah jikalau ada perbezaan agama, perbezaan status, jarak yang sangat jauh ya, dia ingin pastikan face to face dengan kamu.
kerana ada perkara yang ingin dia pastikan melalui tatapan mata kamu. Dia ingin pastikan sendiri yang kamu sudah tidak lagi mencintai dia. Itu yang pertama. Dia perlukan confirmation melalui menatap mata kamu. Yang kedua, jikalau benar putus, dia ingin pastikan ini face to face, berhadapan dengan kamu. Kerana dia tidak dapat menerima kenyataan yang kalian ini sudah semakin hari semakin selesai, mungkin berjarak dari segi hati. Kerana orang ini tanpa kamu sedari menganggap kamu ini dunianya si dia. Kerana ada ketulusan cinta dari dia ke kamu dan dari kamu ke dia. Cinta yang tidak mengharapkan material. Menerima seseorang seadanya. Nah, ini yang membuatkan kamu on top of the list. Tidak kiralah apa yang terjadi mungkin ada yang sudah memutuskan, dia tetap sedang merencanakan untuk mencari kamu. Nah, kali ini teman-teman, sesuatu yang cukup menakjubkan terjadi di hatinya, sehingga menggerakkan dia untuk mencari kamu. Ini adalah keputusan yang sudah diambil, sesuatu yang sudah dia putuskan. Orang ini kini bertegas dengan keputusan ini untuk datang mencari kamu. Nah, teman-teman, saya merasakan dalam waktu yang terdekat ini akan ada sebuah kejutan daripada si dia. Kalian disarankan untuk bersabar. Biar dia bertindak dengan keputusannya. Kamu jangan campur tangan. Jangan cuba seperti ini sebuah manifestation yang ingin dia wujudkan. Maka kamu hanya aminkan saja jikalau kamu benar-benar ingin bertemu dengan orang ini. Teman-teman, sebenarnya mungkin saya mendengar saya mendengarkan ini di telinga saya. Kak, saya sudah menanti bertahun-tahun lamanya. Now, the question is, how long have you waited? Bertahun-tahun itu berapa tahun, teman-teman? 20 tahun? 30 tahun? Nah, menurut kamu itu lama. Menurut saya itu hanyalah waktu. Teman-teman, siapa kata 30 tahun itu lama? Siapa kata 20 tahun itu lama? Sebuah penantian itu tetap merupakan sebuah penantian. Tetapi apa yang tidak kamu faham adalah detik penentu. Ketika kamu merasakan lama, mungkin tidak lama bagi orang ini. Maka apa yang saya cuba sarankan, jikalau sudah ada pergerakan di hatinya untuk datang mencari kamu, izinkan. Jangan sering bertanyakan bila. Ketika kamu melakukan ini, tanpa sengaja, kamu meletakkan blokade kepada manifestasi ini. Jangan bertanyakan, hanya perlu yakin, izinkan energi ini untuk dimanifestasikan. Jikalau orang ini ingin datang kepada kamu, aminkan. Doakan yang baik-baik agar terjadi, terlaksana. Tidak ada penantian yang lama, teman-teman. Segala sesuatu itu berlaku berlandaskan kehendak Tuhan kepada kita. Ini keputusan yang sudah ambil. Sesuatu yang dia putuskan di hatinya untuk datang mencari kamu. Dia tidak akan berubah Ketika dia datang mencari kamu nanti, orang ini mungkin akan membelikan hadiah banyak hadiah yang dibelikan untuk kamu atau memulangkan sesuatu kepada kamu, dan ada banyak hasrat yang ingin dia laksanakan ataupun impian yang ingin dia laksanakan bersama-sama dengan kamu. Nah, mungkin di pihak kamu perlukan bantuan contohnya. Dia akan bantu kamu. Ataupun mungkin ini berlaku kepada dua belah pihak. Impian yang terlaksana bagi kamu dan dia. Ketika berjumpa nanti teman-teman banyak catch up to do banyak perkara yang perlu dibincangkan, yang perlu direncanakan, dan saya merasakan ada pertukaran hadiah di antara kamu dengan orang ini. Nah, jikalau kamu di pihak yang perlukan bantuan, dia akan datang membawa uang contohnya, membantu kamu untuk apa saja yang kamu perlukan. Di sini teman-teman, ada King of Swords. Orang ini datang dengan penuh perencanaan, teman-teman. Sesuatu yang sudah dia putuskan baik-baik tanpa pengetahuan kamu. Orangnya bijaksana. Walaupun kadang-kala dia ini terburu-buru kurang sabaran. Tetapi walaupun dia terburu-buru, kurang sabaran, dia akan laksanakan apa yang sudah direncanakan. Kerana segala sesuatu ini yang menggerakkan hatinya sudah dihitungkan sekian lama. Rencana ini mungkin dilakukan diam-diam tanpa pengetahuan kamu. Maka segala sesuatu yang sudah direncanakan oleh si dia akan laksanakan. Orang ini ada sikap terburu-buru, kelam kabut, a very hurry person
dan dia tetap akan laksanakan ini untuk kamu. Nah, ini sesuatu yang baik. Jikalau dia seorang yang very hurry, kurang sabaran, it's good for you ya, kerana dia akan mempercepatkan pertemuan ini ataupun bantuan ini. Kamu melakukan sesuatu yang cukup magical, teman-teman, di hatinya, sehingga tercetus ya, sesuatu yang begitu menakjubkan, sehingga menggerakkan hatinya untuk datang mencari kamu. Nah, kita lihatkan lagi ke depannya, teman-teman. Apakah sesuatu yang ingin dia wujudkan bersama kamu dalam waktu yang dekat ini? Nah, selain daripada memberi bantuan keuangan, memulangkan uang, membelikan sesuatu, memenuhi segala permintaan kamu, ataupun memenuhi apa yang kamu perlukan, keperluan seharian kamu. Apakah lagi yang bakal dia wujudkan ketika dia datang mencari kamu? Nah, ini sesuatu yang menakjubkan sebenarnya, teman-teman ya. Sesuatu yang menakjubkan, yang menggerakkan hatinya kali ini untuk mewujudkan ini kepada kamu. Nah, kita lihatkan. Impian yang bakal terlaksana dalam waktu dekat ini. Penghijrahan, wow, migration, teman-teman. Apakah mungkin ya kamu akan berpindah, tinggal bersama-sama dengan dia? Dia mungkin ya ingin kamu datang membantu ya, agar kamu memperbaharui, renewing of your passport, atau mungkin mendapatkan pasport untuk berhijrah. Sama ada dia tergerak untuk berhijrah kepada kamu, ataupun dia ingin kamu berhijrah ke negaranya. Seperti itu. Nah, mungkin ada perubahan ya. Mungkin sebelum ini kamu yang perlu berhijrah, tetapi dia mengambil keputusan untuk dia yang berhijrah ke negara kita. Seperti itu. Jikalau kamu sedang berdealing long distance relationship dengan orang luar, contohnya begini ya, ataupun jikalau orang ini merupakan orang kita, mungkin pasangan kamu ataupun orang yang sudah kamu kenali, kerana terlalu mencintai kamu ya, dia ingin mewujudkan penghijrahan. Maksudnya kamu berpindah, pergi bersama dengan dia, atau dia yang berpindah, datang tinggal bersama dengan kamu. Ini akan diwujudkan dalam waktu dekat untuk kamu yang long distance relationship. Kerana jarak itu terlalu jauh ya, maka sukar untuk mewujudkan ya sebuah hubungan. Maka ada penghijrahan. Nah, di sini sekali lagi ya, energi pengorbanan ini dikuatkan. Apakah salah satu daripada kalian tergerak di sini ya, berlandaskan pergerakan di hati yang menakjubkan ini, akan berhijrah, berpindah untuk mendekatkan dirinya kepada kamu? Nah, seperti itu ya. Saya hanya baca berlandaskan kad, teman-teman. Jikalau kad mengatakan penghijrahan, itu yang akan saya bacakan ya. Mengalah. Nah, di sini ada seseorang yang akan mengalah. Mungkin sebelum ini ya, teman-teman ya, kamu sering berdealing dengan orang yang keras kepala, berpegang dengan prinsipnya, keras kepala, tidak mahu mengalah. Kamu yang perlu mengalah. Kamu yang harus pergi mencarinya. Kini ada pihak yang akan mengalah. Ini sesuatu yang dia tergerak untuk wujudkan di hatinya untuk kamu kali ini. Dia akan banyak mengalah, berbincang dengan kamu cara yang baik, tidak akan menggunakan kata-kata yang kesat ya, dan akan cuba mencari solusi, jalan keluar untuk kalian. Bagaimanakah kita dapat bersatu? Selain daripada berhijrah, travelling ya, mungkin ada perkara-perkara lain yang memerlukan dia untuk mengalah. Mengalah mungkin dari segi perasaannya kepada kamu, ataupun one person has to give up something, begitu ya, untuk mewujudkan hubungan baik. Kita lihat lagi ya. Wow, teman-teman. Pernikahan. Sesuatu yang sudah lama tertunda, sesuatu yang sudah lama kamu nanti-nantikan. Atau kamu percaya ini tidak akan diwujudkan. Tetapi tanpa pengetahuan kamu, orang ini yang begitu mencintai kamu. Nah, ini untuk hubungan yang memungkinkan ya. Untuk yang ada pasangan, perlu diselesaikan dengan cara baik sebelum pernikahan kembali ya. Nah, mungkin ya untuk kamu yang memungkinkan, akan ada pernikahan, teman-teman. Sesuatu yang saya tangkap di sini ya, seperti sudah ditunda sekian lama, perjanjian yang tidak, harapan yang tidak terlaksana, hanya sebatas berjanji ya, tetapi tidak dilakukan. Nah, kedepannya ya, dalam waktu dekat ni akan ada pernikahan. Orang yang ingin bernikah dengan kamu mulai merasakan ya, pergerakan yang menakjubkan yang terjadi di hatinya kali ini untuk kamu adalah tergerak untuk bernikah dengan kamu. Seperti itu. Bottom of the deck. Wow, kamu lihat teman-teman. Ini energi yang saya tarik tadi. Taurus, Virgo, Virgo, Taurus. Saling menyayangi. Sukar untuk memisahkan kalian ya. Teman-teman, walaupun dengan the best zodiac sign,
pasti ada pertengkaran. Itu perkara yang biasa, perkara yang natural. Tetapi ada kalanya pertengkaran itu hanya menguatkan pertalian ikatan kalian. Di sini teman-teman, dalam waktu yang dekat, bukan sahaja yang akan ada yang berhijrah ada yang akan mengalah, ada yang bernikah dan saling sayang menyayangi. Wah, ini begitu indah sekali Hati orang ini benar-benar tergerak Begitu menakjubkan sesuatu yang terjadi seperti ini sehingga menggerakkan hatinya untuk kamu kali ini. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi kata-kata apakah yang ingin kamu dengarkan dari dia detik ini. Jikalau orang ini mungkin sudah lama tidak berkomunikasi, mendiamkan kamu, apakah yang ingin kamu dengarkan dari dia? Seseorang yang pergi menghindar terpaksa menghindar. Sesuatu yang ingin kamu dengarkan daripada si dia melalui pembacaan hari ini. Kita cuba tarik energi dia teman-teman. Bantu saya untuk fokus Mungkin kamu dapat mendengarkan kata-kata hatinya yang tidak dapat dia ungkapkan kerana dia terpaksa menjaga jarak. Nah, seperti itu. Kita dengarkan di sini. Oh my. Teman-teman, dia ingin memberitahu kamu, walaupun kamu terpaksa berhati-hati, dia terpaksa menghindar, we are connected. Kamu lihat saya sudah shuffle card ini. Kamu dengan orang ini kerana terlalu sayang menyayangi, terkoneksi teman-teman. Ada koneksi secara batin, secara spiritual di antara kamu dengan si dia. Kita lihat lagi walaupun tanpa komunikasi. I got scared with this connection. Dia menyedari dia mulai merasa takut. Kenapa? Kerana we are connected. Dia mulai takut akan koneksi yang kuat ini. Nah, walaupun tidak bertemu, jarang bertemu, ataupun tidak pernah bertemu, kalian ini sering terkoneksi sehingga dia merasa takut ketika dia sedar that this connection is too strong. Koneksi di antara kalian ini menakutkan si dia. Tanpa mengambil telefon, texting, video call, audio call, kalian ini terkoneksi secara batin. Jiwa kamu yang mencari si dia, jiwa dia yang mencari kamu. Kita akan lihat lagi di sini teman-teman I pretended, ada dua kad yang terbuka di sini. I pretended like I'm okay. Dia ingin beritahu kamu, dia berpura-pura yang dia baik-baik saja. Saya menangkap energi seseorang yang mungkin semakin hari semakin kurus, semakin hari mungkin kesihatan juga tidak begitu baik tetapi dia menafikan ini, menutupi ini dari kamu. I pretended like I'm okay kerana dia mendahulukan kebahagiaan kamu. Dia tidak mahu membebankan kamu dengan kondisi dia. Maka dia berpura-pura baik-baik sahaja. Why are you distancing yourself from me? Nah, energi dari awal tadi dia menyedari kamu cuba membatasi jarak dengan si dia. Kamu juga sangat berhati-hati agar tidak sering bertemu, tidak sering berbual Dia dapat merasakan kamu juga menjaga jarak, menjaga batas dengan dirinya. Sesuatu yang agak sukar untuk dia terima. Why are you distancing yourself from me? Ketika dia dapat merasakan kamu ini menjauhkan diri dia mulai merasakan kesepian. Nah, ini yang saya katakan tadi Two of Pentacles. Cuba mengimbangi kamu dan dia. Oh ya guys, sebelum saya terlupa zodiak terkuat yang terbaca hari ini merupakan Virgo, Gemini, Leo, Capricorn. Yang paling kuat hadir hari ini dan ada kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, lebih kuat ke arah Leo dan Aries. Dan di sini yang tidak ada teman-teman Pisces, Cancer, Scorpio, Four of Cups tadi. Baik teman-teman, semua zodiak sign ada, tetapi kamu perlu melihatkan Sun, Moon, Rising-nya. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi apakah kata-kata yang kamu ingin dengarkan daripada si dia. Wow, again teman-teman, kamu lihat sendiri ini bukan disengajakan Music reminds me of you. Kalian ini sangat menyukai music Mungkin ada yang mendedikasikan lagu seperti pembacaan saya sebelum ini dan kamu berdua ada persamaan yang sama. Ketika kalian masing-masing mendengarkan music, pasti akan terlintas memikirkan orang ini. Ketika dia mendengarkan music apa saja, mendengarkan sebuah irama dan lagu, dia pasti akan memasukkan kamu dalam fikirannya. Seolah-olah imajinasi si dia ini tidak lengkap tanpa kamu di dalam lagu yang didengarkan.
Ada music yang mengkoneksikan koneksi kalian di sini. We are connected. Ketika dia mendengar lagu, kamu mendengar music ya, kalian berdua ini melakukan sesuatu yang sama. Nah, ketika kita mendengarkan lagu seperti Bollywood, teman-teman, kita akan mengimajinasikan ada hero dan heroinnya ya, dengan lagu Bollywood yang berkumandang. Nah, dia akan melakukan ini, memastikan kamu ada dalam muzik yang diimajinasikan. Ketika dia mendengarkan muzik ini, pasti akan ada kamu yang terlintas di fikirannya. Kamu juga begitu. Muzik yang mengkoneksikan hubungan kalian. I know I have let you down. Dia menyedari, teman-temannya, ketika ditanya sama ada dia mencintai kamu, contohnya, dia terpaksa mengatakan tidak. Di sini dia membuat pengakuan, I know I have let you down. Saya tahu dan sedar saya sudah menghampakan kamu. Kerana ini bukan sesuatu yang ingin dia ungkapkan sebenarnya ya, tetapi ada beberapa yang terpaksa pergi meninggalkan kamu, maka dia telah mengecewakan kamu. Nah, jikalau kamu ingin mendengarkan kata-katanya melalui pembacaan hari ini, inilah yang ingin dia katakan. Walaupun kalian tidak berkomunikasi, tidak bertemu, berjauhan, kalian tetap terkoneksi. Bottom of the deck. I have been hurt before. Dia juga pernah berkali-kali, seperti saya sebutkan dari awal ya, pernah dikecewakan, pernah ditinggalkan, maka dia terbiasa dengan kondisi terpaksa menyendiri dan bersendirian. Baik teman-teman, saya akan membuka beberapa initial untuk melihatkannya sama ada initial kamu ataupun initial si dia. Teman-teman, jangan susah hati ya jikalau tidak ada initial ya. Yang penting seperti saya sering terapkan adalah pembacaan ini ya, bukan initial ini. Ini hanya pembukaan sampingan, guys. Orang ini cukup menggilakan kamu, teman-teman. Dia cukup menggilakan kamu, tetapi ini yang tidak kamu ketahui ya. Dia tidak pernah menunjukkan sisi ini kepada kamu kerana dia tidak mahu kamu mengharapkan dia. Nah, mungkin ada kondisi keuangan yang tidak stabil ya, maka dia tidak mahu kamu mengharapkan si dia. Ataupun kalian ini simply berjarak jauh. Nah, jikalau terlalu banyak harapan yang dia berikan kepada kamu, maka kedepannya nanti sukar diwujudkan. Nah, kenapakah sukar diwujudkan? Kerana kalian ini terlalu berjarak jauh seperti itu ya. Ataupun ada penglibatan orang lain di hubungan kamu dengan si dia. Saya menangkap dengan kuat hari ini. Ada yang sudah bernikah ya, baru menyadari jatuh cinta dengan orang inilah seperti itu. Di sini teman-teman ada huruf L5, S Sierra, Y Yankee, P Papa, D Delta, C Charlie, Z Zulu, V Victor, R Romeo, W O Oscar, T Tango. Baik teman-teman, saya harap kelihatan ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk bacaan kali ini. Saya akan doakan yang terbaik ya untuk kalian, sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Terima kasih. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.